Me bas a labour meus greta don en dro war a munudoù, meus klasket gout petra oa deut da vezañ kemener hag peseurt penaos c'hell er gwelet an traoù. Alors, da gentañ meus lakaet sezneg muntrer. Da l'arrede, lazet deus kemener, me ep n'oa ket c'hoant ober. An daou zo en em chikanet ban to, hag yon eus roet un tol alc'houiz pe tol kreñv war e benn hag mar o kemener, tu war l'air neus lakaet e gorf tu bennak hag neus ket gret express, quoi. Setu a pez zo bet dibabet. Bon, war an dra evel just neus ket moet mon gwall bell da l'arrede, sezneg neus lare da tao nitra da vele gant an traoù, hag en ket yon gret an tol, hag setu neus ket moet prouiñ nitra tout. Met setu pez zo bet dibavet gant ar juret o deus sonjede e oa bet peogwir gant an testou beus lare dor, in lare oa e chikan etre pa gint bet gwelet e la vech divian. Voilà. An eil, yo sezdek un drouk laser, da l'arrede un assassinat. Ma vichebe dibabet an dra gant ar juret, yo a vichebe kondamnet ar marv. Da l'arrede, bez tut, a se oa doare a procureur général, a oa a zo e kreiz a di ron, yo a lare sezdek en doa c'hoant laza kemener, perak, evit kaout maner plourivo evit tos nitra. Hag a paper a evit pren a plourivo war an tukleig. Evit nitra. Da l'arrede, an dra oa apez en oa soutenet beteg ar fin, quoi. Hag neket a jure varidu, met yon zonjedion sezdeg oa barzi ben skarz a kuit kemener evit kaout maner plourivo. Setu un dra voilà. Mais un dra souezus bas an afer hag vel just pa me sellet eus an dossier, met penoz an dra sanset evit a procureur e oa andrase neus laket sezdeg da laza kemener, met neus bet police bet d'ar marese o vant da plourivo, da c'houlenn are o chom, pa plourivo, da ede ar breur, a tout, il bet galvet ur vech da gant a koz, a setu tout. Be ar police deket war plas, morse. Hag an dra a vang vaz an dossier bord. Setu sezdeg drouk laser, lo da zonj an dra ede, bet e ken, de neus tra bet evit prouiñ an dra. Neus tra bet.